Hola, hola. Hola, uno, uno. Así, uno, dos, tres. Hola, hola, probando el micrófono. Uno, dos, tres, uno, dos, tres. Hola, sí. Hola, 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 sí. Sí. Uno, dos, tres, uno, dos, tres. It's okay? Okay. Nos gozamos en Dios. Venga. y démosle gloria por su gran poder. Dios es el Maestro, potente Hacedor, y grande es el gozo que Cristo nos da. Mas nuestro asombro será aún mayor al ver a Jesús que en su gloria vendrá. Dad loor al Señor, oiga el mundo su voz. Dad loor al Señor, nos gozamos en Dios. Vengamos al Padre y a su Hijo Jesús, y démosle gloria por su gran poder. Amén. Sí, busquemos otra alabanza. Busquemos el número 35, Fuente de la Vida Eterna. Busquemos la alabanza número 35, Fuente de la Vida Eterna. Fuente de la vida eterna y de toda bendición, ensalzar tu gracia tierna debe cada corazón. Tu piedad inagotable, abundante en perdonar, único ser adorable, gloria a ti debemos dar. De los cánticos celestes te quisiéramos cantar, entonados por las huestes que lograste rescatar. Almas que a buscar viniste, porque les tuviste amor, de ellas te compadeciste con tiernísimo favor. Toma nuestros corazones, llénalos de tu verdad, de tu Espíritu los dones y de toda santidad. Guíanos en obediencia, humildad, amor y fe. Nos ampare tu clemencia, Salvador propicio sé. Sí, una vez más, buenas noches a los hermanos que van llegando. Esperamos que esta noche, culto de oración, sea de gran bendición para cada uno de ustedes. Vamos a seguir alabando al Señor. Busquemos una alabanza. Busquemos el himno número 442, Día Feliz. Busquemos el himno número 442, Día Feliz. Feliz Feliz el día en que escogí servirte, mi Señor y Dios. Precioso es que mi gozo en ti lo muestre hoy por obra y voz. Soy feliz, soy feliz, y en su favor me gozaré. En libertad y luz me vi cuando triunfó en mí la fe, y el raudal carmesí salud de mi alma enferma fue. Pasó mi gran deber, cumplí, de Cristo soy y mío es él. Me atrajo y con placer seguí, su voz conoce todo fiel. Soy feliz, soy feliz, y en su favor me gozaré. En libertad y luz me vi cuando triunfó en mí la fe, y el raudal carmesí salud de mi alma enferma fue. Reposa, débil corazón, a tus contiendas pon ya fin. Hallé más noble posesión y parte en superior festín. Soy feliz, soy feliz, y en su favor me gozaré. En libertad y luz me vi cuando triunfó en mí la fe, y el raudal carmesí salud de mi alma enferma fue. Busquemos una última alabanza. Busquemos el himno número 468, Hallé un buen amigo. Busquemos la alabanza número 468, Hallé un buen amigo. Hallé un buen amigo, mi amado Salvador, contaré lo que él ha hecho para mí. Hallándome perdido e indigno pecador, me salvó y hoy me guarda para sí. Me salva del pecado, me guarda de Satán, promete estar conmigo hasta el fin. Él consuela en la tristeza, me quita todo afán. Grandes cosas Cristo ha hecho para mí. Jesús jamás me falta, jamás me dejará. Es mi fuerte y poderoso protector. Del mal yo me separo y de la vanidad, para consagrar mi vida al Señor. Si el mundo me persigue, si sufro tentación, confiando en Cristo puedo resistir. La victoria me asegura creyente fiel con él ha de morar. Y cuando esté en la gloria, ningún pesar tendré, contemplaré su rostro siempre allí. Con los santos redimidos, gozoso cantaré, grandes cosas Cristo ha hecho para mí. Sí, hasta aquí hemos alabado al Señor. Muchas gracias. Muy buenas noches, hermanos y hermanas. Por la gracia de Dios, hoy han llegado muchos hermanos. Y espero que también, ¿no?, durante la semana, en las reuniones, en los cultos, juntos, ¿no?, preparemos nuestro corazón. Amén. Para participar, escuchar desde los himnos y luego escuchar testimonio, ¿sí? Cómo Dios está trabajando en nuestro corazón, ¿no? Muy importante esa parte, ¿sí? Y así también, ¿no?, podemos también iniciar en el horario programado, ¿sí? Muchas veces, ¿no?, a veces nos retrasamos y estamos iniciando tarde, ¿sí? Pasa el tiempo también. Esta noche, hermanos, también quiero saludar a los hermanos que están conectados a través, ¿no?, de la antena satelital Tupac Katari, ¿sí? Jerusalén Radio en Bolivia, en las diferentes comunidades y municipios, ¿no?, que actualmente nos están escuchando. Les damos un saludo, ¿sí?, a distancia, ¿sí? Y algún día, en algún momento, también en algún culto especial o un seminario bíblico, vamos a podernos encontrar. Amén, hermanos. Amén. Esta noche vamos a orar al Señor. Por favor, voy a pedir que puedan inclinar sus rostros. Dios Padre, Señor, esta noche te damos gracias, Señor, por permitirnos participar del culto, Señor, aquí en la iglesia, escuchar la palabra, Señor. Padre, de verdad, Señor, todo este tiempo que nosotros hemos estado, Señor, aquí en la iglesia, muchas veces hemos olvidado, Señor, el sacrificio que hizo a través de su Hijo, Señor, para salvarnos a cada uno de nosotros, Señor. Padre, de verdad, muchas veces olvidamos, Señor, incluso a través de nuestros pensamientos, cambiamos, Señor, nuestro propósito, Señor. Padre, el domingo escuchando la prédica, podíamos entender, Señor, realmente en quién debe estar nuestro corazón y nuestra confianza, Señor. Aunque la situación sea adversa, su palabra, su trabajo siempre va a trabajar, Señor, en nuestro corazón, porque nosotros, a través de su Hijo, nosotros somos justos, santos y perfectos, Señor, Padre Celestial. De verdad, esta noche también estaremos escuchando la prédica, Señor, a través de su siervo, Pastor Andrés Lim, quien también nos estará compartiendo. Y permítanos, Señor, hallar la gracia y recibir, Señor, y que esa palabra pueda trabajar en toda la semana y sobre todo, Señor, poder compartir también a los hermanos, Señor. Padre, también permita que los hermanos que todavía no llegaron, Señor, puedan llegar aquí a la iglesia, Señor, y juntos glorificar su nombre, Señor. Padre, esta noche estamos muy agradecidos, Señor, y así oramos en el nombre de su Hijo, nuestro Señor Jesucristo. Amén. Sí. Esta noche, entre los hermanos, quien desea pasar a testificar, compartir su corazón. Vamos a saludar a los hermanos de Caranavi, Colonia Israel, Chulumani, La Asunta, Quime, Surani, Catuluni, Rurrenabaque, Riberalta. Son los hermanos que se conectan a través de la Radio Jerusalén y nos escuchan, ¿sí? Entonces les mandamos un saludo a distancia y un fuerte abrazo. Y también a los hermanos que están conectados en las redes sociales, ¿sí? Y los hermanos que se conectan también, ¿no?, puedan preparar su corazón junto a su Biblia para juntos escuchar la palabra de Dios. Y aquí entre los hermanos presentes, también quien desea pasar a testificar de manera libre, puede pasar, ¿no? Y también compartir cómo Dios le permitió hallar la gracia. ¿No hay testimonio, hermanos? ¿Dios no trabajó? Adelante, hermana Úrsula. Bueno, buenas noches, hermanos, buenas noches, hermanas. Yo también estoy agradecido esta noche, ¿no? Por llegar, ¿no? Yo a veces, mayormente no bajaba, ¿no? Con este miércoles dos veces estoy bajando, ¿no? Y estoy muy agradecido. Solamente Dios nos puede dar ese corazón. Dios fuertemente trabaja en cada uno de nosotros, ¿no? Y solamente agarrarnos de Él. Este tiempo también yo, ¿no? Todo el tiempo estaba mal, ¿no? Enferma. De una cosa salgo, de otra cosa, ¿no? Y también Dios me da esa situación, enfermedad para bien, dice en su palabra, ¿no? Entonces yo estoy muy agradecido, ¿no? Sé que me ha dado para bien esta enfermedad, cualquier cosa, dolencias tengo, ¿no? De una cosa salgo, de otra cosa, así. Problemas familiares también hay, ¿no? Mediante mis hijos. También pido oración por mis hijos, ¿no? Claro que ellos están en camino de Dios. Es lo bueno, ¿no? Toditos son salvos. Y de esa parte estoy muy feliz, ¿no? Y yo también recibí la salvación en 2015, ¿no? Y yo estoy tan agradecido por estar en este camino, ¿no? En este camino tan verdadero, ¿no? Como Jesucristo pagó todos nuestros pecados, dice, ¿no? Todo ya pagó, nosotros no hicimos nada, solamente nada, ¿no? Nosotros no somos nada delante de Él. Él pagó ya nuestras enfermedades, nuestras deudas, todo pagó, dice, ¿no? Entonces, como que antes yo no quería escuchar, ¿no? Pero ahora que estoy ya casi 6 años y más en el Evangelio, estoy muy feliz, ¿no? Pase lo que pase, ¿no? Solamente escuchando la palabra, ¿no? Esa gracia también me da Dios en las mañanas, ¿no? Entrar en la hora piadosa, escuchando la palabra, tengo paz en mi corazón. Si no, entonces estuviéramos en el mundo, sería muy diferente, ¿no? Porque antes cualquier cosa se me presentaba, yo lloraba, ¿no? Solamente lloraba, me amargaba, ¿no? ¿Qué voy a hacer así? ¿Qué puedo hacer? ¿Qué voy a hacer así? Pero ahora teniendo la palabra Dios en mi corazón, me siento tan feliz, tan segura, ¿no? Aun cuando lo que pase, todo lo que te pasa es una bendición para bien, dice, ¿no ve? Entonces, escuchando esa palabra, yo estoy tranquila, feliz, ¿no? Aun cuando tengo situaciones mediante mis hijos, ¿no? Problemas, hay cómo renegar como madre, ¿no? Así también Dios debe renegar para con nosotros, ¿no? Cuando fallamos. Pero siempre su amor incondicional es muy grande, ¿no? También aquel tiempo, ¿no? En mes de junio me dio esa gracia de viajar a Buenos Aires, ¿no? Yo decía, ¿no? No hay plata. Primero nos preocupamos del dinero, ¿no? Y yo decía, tanta ofrenda decidida tenemos, diezmos, ofrendas tenemos, ¿y qué puedo hacer yo? Prefiero guardar, decía, ¿no? No gastar. Pero también decía mi corazón, ¿no? Quiero ir así, quiero ir. Mis hijos viven allá. Hace tiempo que no vienen ellos también, ¿no? Y decía, primero voy a asistir al congreso de líderes, ¿no? Cristianos, entonces, después de eso voy a visitar a mis hijos con ese pensamiento también, ¿no? Después ya estaba listo para viajar, me enfermé muy fuerte, ¿no? ¿Qué voy a hacer? Voy a regresar de la frontera, decía. Debe ser COVID, ¿qué será? Pero muy fuerte me dio. ¿A quién le voy a dar mi pasaje así? Ya estaba para viajar junto con el diácono Wilber, ¿no? Hasta Potosí, de Potosí a Villazón, de Villazón a Argentina, así. Entonces yo voy a estornudar, voy a toser, me van a querer ver si estoy mal. Todo me van a querer hacer, ¿qué voy a hacer? En vano voy a gastar así. Ten que estar sano, ten que estar sano. 2 días estaba bien mal. Ya viernes de célula hemos asistido, hemos partido en la noche, ya sábado estaba ya bien. Llego allá, era el frío más que aquí. Casi congeló Argentina y todo. Y también me hizo bien ese viaje, ¿no? Estaba feliz. Nos recibió, ¿no?, mis hijos a la casa. Compartimos así. También asistimos al Congreso de Líderes Cristianos, así Pastor Oxopar llegó muy feliz, ¿no? Pastor Oxopar decía: "La tierra prometida de Dios, el quien pisa es bendita", decía, ¿no? Hasta yo, tanta alegría, ¿no? Hasta quería sacar mi zapato, pisar así pata pila, así, ¿no? La alegría bien grande, ¿no? Para mí. Entonces, así, salir de tu lugar es muy bueno, salir de aquí, ¿no? Aprendes muchas cosas. Allí los hermanos, nadie está así libre, digamos, no está uno sentado tranquilo. Jóvenes, señoritas trabajan, frío no frío, trabajan fuerte allá, porque el terreno es muy grande, de carpintería, de todo así, de todo. En la cocina, con palo cocinan allá. No tienen ni flojera siquiera, toda la ducha es con palo, con leña, así. Entonces, mucho me he admirado yo, ¿no? ¿Qué estamos haciendo aquí?, decía, ¿no? Mucho uno puede aprender saliendo, ¿no?, de nuestro lugar. Es bueno salir, conocer, aprender de las hermanas, así. Entonces yo estaba tan feliz, nos sacamos fotos así, de todo lado, ¿no? Así. Y estaba tan feliz yo. No vine aquí yo en vano, decía, ¿no? Muchas cosas también vi yo, aprendí, así. En los cultos también asistimos los domingos, así, un mes estaba allá yo. Con mis hijos así, también, célula también allá, mis hijos nomás también, un viernes mi hijo, otro viernes mi hija, se hace, ¿no? Se turnan los dos nomás en esa zona. Entonces, muy lindo, ¿no? Todo el corazón ellos echan, no sienten de nada, por más que esté allá el dinero caído, nada, no les importa nada, todo, ni con wawa se respetan. Tiene su hijo pequeño, no, igual a la cocina le mandan, le llaman, le tocó, tocó nomás. Así, ¿no? Muchas cosas se puede aprender. Entonces, todas esas cosas, ¿no? Aún uno cambia, ¿no? Por lo menos algo, no será 100% uno que aprende. Y de todo eso estaba tan feliz, ¿no? Esa gracia yo hallé, ¿no? Para asistir allá, ¿no? Entonces, estoy muy agradecido a Dios. Gracias, Señor, digo, ¿no? Eso sería, hermanos. Gracias. Sí, muchas gracias. ¿Alguien más entre los hermanos desea testificar, compartir cómo Dios está trabajando en su corazón? Todos los días domingos, los cultos tenemos 10 de la mañana y los días miércoles, 7:30 de la noche. Por la gracia de Dios, ¿no? Todos podemos participar y abrir nuestro corazón, amén, escuchando la palabra, ¿no? Juntos compartiendo el corazón desde las alabanzas, amén. ¿O no les gusta cantar a los hermanos de La Paz? Creo que las alabanzas, ¿no? Es una forma también de adorar y sobre todo, ¿no? Dar gracias a Dios, ¿cierto? Las alabanzas tienen mucho testimonio, ¿sí? Si cantamos, podemos también meditar y pensar profundamente en nuestro corazón. ¿Sí? De los hermanos, ¿alguien más desea pasar a testificar? Entre los diáconos, obreros, guías. ¿Alguien más quiere pasar a testificar cómo Dios está trabajando, cómo Dios le ha permitido hallar la gracia estos días, esta semana, escuchando la palabra, la prédica? Gracias. Buenas noches, hermanos. Buenas noches. No voy a contagiar. Disculpen, ya estoy acostumbrado a usar barbijo, entonces ya, y si no uso, me hace frío. Sí, estoy acostumbrado ya. Bueno, quiero testificar. En sí quiero agradecer a Dios, ¿no? Yo me perdí totalmente, ya es más de 3 meses, 3 meses, algo así, ¿no? Sí, me perdí porque estoy, apenas que llegué de Argentina, me mandaron allá a Chulgumani. Estoy allá, Chulgumani. Soy más chulgumaneño que, ya, solo que así, ¿no? Y por eso quiero agradecer a Dios, y de verdad, ¿no? Y otra cosa, ¿qué puedo hacer? Yo no soy de un partido político. Claro que antes yo participaba en los partidos políticos cuando yo era estudiante. Pero ahora estando aquí en la iglesia ya no, ya no. Muchos me preguntan: "Ah, vos eres masista", así me dicen así. ¿Por qué? Pues solamente por usar la camisa. "Ah, usted es masista", así. Entonces yo le digo, ¿no? Dios puso a nuestras autoridades, aunque a usted no le guste o le guste, Dios puso. Si usted cree, es así, así le digo, ¿no? Y así, pero ahora, si no hubiera estado aquí, entonces, ¿qué hablaría yo? Ah, que esto, que aquello, sí, que esto, afirmaría o contrarrestaría sus opiniones. Porque más antes yo era muy realista cuando era estudiante. Era realista. Toco esto, ah, este consiste de esto, de esto, de esto. Ese es real, así, ¿no? Eso era. Pero desde que llegué aquí, ya ese real se me fue. Ya no. Así. Por eso quiero agradecer a Dios. De verdad, ¿no? Allá también con el seminarista Josué compartimos la palabra desde el sábado en la mañana. Vamos allá a mediodía, llegamos. Después salimos a compartir la palabra así. Muchos escuchan, creen también. Pero el resultado es que al día siguiente no llegan. Ah, no llegan, ¿no? Como en aquí, así, ¿no? En mi zona, por ejemplo, yo toda la zona voy con mi esposa. Y en mi zona me dice, tan justo, justo, justo siempre es su corazón, así. Una vez dos chicas no salió al frente, yo a su papá le estaba buscando, pero esta chica salió y me dice: "Ah, ustedes son los que están caminando en toda la zona diciendo que no tenemos pecado. ¿Cómo puede ser esto?". Así, ¿no? "Yo soy profeta". "¿Usted es profeta?". "Sí". "No hay justo". Así. "Ah, ¿usted es profeta?". "Sí, yo soy profeta". Ah, así también su hermana mayor será o será menor. Lo mismo. Ahí con mi esposa nos miran, vaya, con los profetas o con las profetas nos hemos visto así, ¿no? Reímos así, ¿no? Así. Así. Todo hemos pasado, ¿no? Desde que yo recibí la salvación. Todo, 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 todo. Pero siempre me sale esta palabra, ¿no? Donde el pastor aquella vez me dijo: "Tú eres igual que un animal salvaje". Eso destrozó mi corazón. Y siempre, siempre cuando comparto la palabra, uso esta palabra. Alguno que otro me dijeron: "Pero aún sigue siendo animal salvaje". "No, ahora ya no soy". "¿Ah, sí?". "Sí, ahora soy animal doméstico ya. Ya soy doméstico, ¿no? Ya no soy así". Así. Así, hermanos. Porque de mi boca, ¿qué debe salir? Solamente la palabra de Dios, como Jesús dijo. Solamente eso. Ya no que aquello, que los chitos, sí. Recién estos días, ¿no? Así con una señora, no sé si es señora o señorita, igual, con ella, a ella siempre le digo: "Permítame venir a tu casa. O si no, usted venga, sí. Vamos a tomar un cafecito, así, vamos a compartir la palabra, nada más, así". Pero no viene. Entonces, ella justamente me encontró. Yo asisto a la iglesia, dice, ¿y dónde? Asisto nomás. ¿Y usted dónde asiste? No, a Pura Pura, ay, tan lejos, así, ¿no? ¿Cómo que va a ser tan lejos? Y yo dije, no, desde Viacha viene. ¿Desde Viacha? Sí, desde Viacha viene. Pero tan justo siempre, como tú dices, hasta mi pastor dice que somos pecadores. Ah, pero es así, pues, si usted se conociera, usted puede afirmar lo que yo digo así. ¿Y su esposa también ahí asiste? Sí. Ahora está trabajando en Yapacani, ¿cómo es? Yungas, centro minero, Guanay. Guanay, ya de su trabajo llevaron allá. Mira, mi esposa desde Guanay viene a la iglesia. Está claro. Desde ahí viene a escuchar la palabra. Si no, va a hablar igual que usted, así. Así. Por eso a usted le quiero invitar, pero usted siempre me dice, no, yo asisto así. ¿Qué vamos a hacer? Si ahorita estamos hablando en plena calle, viene un taxista borracho, a los dos nos mata. Usted como pecadora, aunque usted va a la iglesia como pecadora. Pero yo, ¿sabes qué? Yo digo justo. Yo no digo yo, Dios me dice. Porque aquí en la Biblia eso dice. Eso, lo que dice, eso yo creo. No es que me siento justo, sino lo que dice, eso yo creo. No entiendo, de entender me voy a romper la cabeza. Creo yo, creo. Ah, así, ¿no? Así, hermanos. Así también pasó, ¿no? Y en la calle donde vivo, así, ¿no? Y también, ¿no? Había una persona, unos dos veces vino aquí a la iglesia, o tres veces, no sé. Pero su esposa sí, viene a la célula, siempre está. Y yo para la célula, pues, había llamado a esta hermana, venga a la célula, va a ser en tal lugar, en tal casa. Entonces ella me responde, hermanito, vas a disculpar, estoy en Chulumani. Chulumani. Entonces, mañana véngase temprano y ¿conoces este hotel Huairani? Sí, conozco. Entonces, a su frente está bien clarito, Misión Buenas Nuevas. Ahí vi. Pero yo estoy en, no sé, de 5 horas. Pero dígale, pues, a su hijo y su hijo le va a traer así. Y al día siguiente, cuando yo viajé, ya no vino. O le recordé, mañana quiero ver aquí. No, no puedo. A mi hijo le he dicho y ahora mi hijo se enojó nomás, dice que tiene que ir a jugar, así. Ay, ay, ya, bueno, ni modo. Pero la familia de mi esposa asistió, aunque no hemos compartido con ella, pero vino. Y este domingo no vino porque en su puesto no estaba. Por eso solo tengo fe, ¿no? Para que ellos puedan venir. Así como el pastor dice, ya no veo la iglesia. Sí, eso. Primero creer, después luego ver, ¿no? Así nos enseña, ¿cierto? No como antes, ¿no? Primero creer, después luego ver, ¿cómo es? Ver para creer, ¿no? Yo también eso hablaba, pero ahora ya no hablo eso, ya. Así, hermanos, ¿no? Así también con su esposo de ella. Entonces, reciencito nomás chocamos en la calle. Entonces, ay, hermano Eduardo, mi esposo se ha ido así, ¿no? Empezó a llorar. Entonces yo le dije, por eso, pues, hay que venir a la iglesia. Usted escuche la palabra de Dios. Usted no escucha, apenas llegó unos dos o tres veces, después dice que ya escucha. Escucho siempre a Diosito. Usted no escucha, siempre sale con su excusa: "Ah, no, tengo reunión en El Alto, aquí abajo, tengo reunión, tengo reunión. Yo también tengo reunión, pero voy, no voy. Pero nos van a botar". Ah, que me bote, pues. Mi casa más que me bote. Pero eso depende de Dios. Si Dios permite, me bote. Y si no, No. Pero mi esposo. Entonces le digo: "¿Ustedes son casados, no?". "Sí, somos casados". "¿Y por qué se ha ido?". "No sé, por sí nomás se ha escapado, no sé, pero parece que me está haciendo embrujar y una noche llegó así con labio mordido, se me hace que con alguien ha dormido", así. "Ah, sí, sí. ¿Cuántos años tiene?". "60 años ya tiene". Entonces yo le digo: "No, mire, mira, hermano", digo, "usted es casado, ¿no es cierto?". "Sí, soy casado". "Mire, ya, cuando uno ya es casado, su esposo es su cuerpo y usted es la cabeza de su esposa. El problema es con usted, no es con su esposa. Usted es el problema, siempre saca excusas o quiere señalar: 'Ah, ella tiene la culpa, se fue, se escapó'. Uno, ¿cómo se va a escapar sin hacer nada? Es que algo tiene usted. Algo tiene por eso, algo tiene que ver en usted, por eso uno se escapa. Uno no creo que se escape. Todos tenemos problema en la familia. Por eso es necesario escuchar la palabra de Dios. Usted no escucha, pero quiere que yo le apoye en usted. No, yo solamente puedo hablar de la palabra de Dios. Yo no soy de esa época así. Así, hermanos, ¿no? Así, por eso, yo, ¿qué puedo hacer? Así también una vez me dijo el pastor a mí, ¿no? "Ah, ¿quieres que te aplauda? Ah, ese es mi esposito, qué lindo predica, qué lindo. ¿Eso quiere usted?". Así me dijo una vez. "¿Quiere que le aplauda?". "No, pastor". "Ah, entonces su esposa es una ayuda idónea, de verdad". Evangelista Adán una noche nos dijo, ¿no? La esposa es la bendición. Y gracias a la esposa uno se puede corregir o se puede humillar, ¿no es cierto? Pero si no fuera esposa, cierto, seríamos nomás como tal somos. De acuerdo a la esposa uno ya puede humillar su corazón. Yo también cuando estaba viajando a Argentina, eso, yo, el mundo del corazón a una persona compartía. Ah, yo soy también rebelde, así. Uy, a mi esposa quiero matar nomás, así. ¿Y por qué es así? Es que mi esposa tiene ley, el gobierno le da la ley, y con eso no quiere hacerse tocar. Así. Así, sí, así. Ay, no sé, así, ¿no? Después ya comparto el mundo del corazón. Ah, ¿y eso dónde dicta? Venga aquí. Le di la dirección de aquí. Véngase ahí. Usted va a escuchar. Entonces usted mismo se va a conocer quién es usted. Usted no tiene que ser fosforito. Apague esa llama, le dije, ¿no? Si la llama está prendida, usted, en vez de apagar, aumenta la leña para que siga ardiendo el fuego. Usted tiene que tratar de apagar eso. De eso se trata. Ay, cierto, eso jamás había pensado, ¿sí? No, eso es. Yo también tengo problemas. Sino como usted así, puedo estar, pero no. Trato de apagar la llama. Apago la llama, entonces mi esposa se admira de mí. O yo me admiro de ella. Ay, ha cambiado de verdad mi esposa. O yo digo, sí, ya cambió. ¿Ve? Sencillo. Sin usar la violencia. Ay, señor, ¿y ahora usted dónde está viajando? A Argentina. ¿A eso estoy yendo? Sí, a eso estoy yendo. Voy a ir siempre así, ¿no? Así, por eso quiero agradecer, ¿cierto? Teniendo a Dios puedo hablar esto. Si no fuera Dios, no sé, ¿cierto? ¿Qué sería de mí, no? ¿Qué hablaría? No sé, ¿qué hablaría de verdad? Así, hermanos, bueno, esta noche agradezco por haberme permitido. Sí, no, yo sigo aquí en la iglesia, no es que me he perdido, cuidado también. Ah, no, diácono Eduardo ya se perdió. No, no, sino cada domingo o cada sábado voy a Chulgumani. Y allá estamos compartiendo la palabra. No en ese lugar, no, viajamos 3 horas de viaje, 4 horas de viaje, así. Y están recibiendo la salvación. Había una señora que recibió y al día siguiente creo que ya había partido. Era una señora soltera, ya con una enfermedad. Recibió la salvación, al día siguiente partió. Así también una chica este domingo de 17 años que se había ahorcado, pero no se le compartió. Se había ahorcado. Una chica de 17 años estando en el colegio. No sé qué problemas hubo. Así, hermanos, ¿no? Por eso la palabra de Dios es de verdad gran ayuda para nosotros. Dios nos ama así. Dios de verdad nos quiere ayudarnos a través de la palabra. Si no fuera la palabra de verdad, no sé qué sería. Así uno pensaría ahorcarse o matar al esposo, o el esposo matar. Estos días, eso nomás se escucha. Eso se escucha. Eso es por causa de este corazón, nada más. No es otra cosa. No es que se drogó ni se bebió el alcohol. No, es por causa de este corazón. Nada más. Eso quería agradecer a Dios. Muchas gracias por haberme oído. Muchísimas gracias. Gracias, hermanos. Esta noche, hermanos, vamos a escuchar la palabra de Dios y vamos a preparar nuestro corazón. Adelante, pastor. Sí, buenas noches, hermanos, hermanas. Sí. Se ha cortado. Sí. Ya. Sí. Kuna horasatix yaqha markat mantapxi uka Corea markaruxa. Ni yaqhanak uñt'apkit qawqhankañapasa, mä utilankañapaxaya. Kawkhantix coreanon gobiernopa jiski ukharu, uka cuarentena tuqinxa. Jupanak jan manq'asak sarnaqapxaspati janixay, jan pagañampikiti, janixay utjkitixa, jan pagatakixa. Qhispiyasiñakipi jan pagañäkitixa, janiw utjkiti, jan ukham manq'añakixa. Khitisa. Uka, khitis uka manq'anak pagaspa. Khitinakas jutapxaspa uka campamento mundial uka tuqiruxa. Nayax janipi pä chuymanipxänpi khitinakatixa uk organizkän ukanakax. Jan ukhamasti uka Tatitun irnaqiripaxa, siervo uks pastor uks juparukapaxa, yaqha kastanpi chuymapaxa, jupax sänwa. Ak juman sum wakiyañäni sasa. Yaqhipax sapxän, kawkhats yaqha markanakat jutapxän, ukat kunjams lurañäni, kamachañäni sapxarakïn jupanaka. Ukhaman chuymax wali jan pächasitaskänwa. Kuna horasatix uka phaxsi abril, mayo ukhanakaw jupanakax cambiawayxapxäna. Khitinakatix uka Corea markaru purinipkani yaqha markat jaqinakaxa janiw cuarentenankxapxanit sasa jupax sarakïna. Uka covid usut uka jaqinakax juk'akïxarakïnwa. Suma yaqha reglamentorakiw machaq mistxäna uka Corea markanxa. Taqpacha markanakat jutapxañ, ukat pastor uks juparax sarakïn, taqpachanir jumanakax invitapxam sasa. Juk'a tiempokïpasaya, jupan taqi uk invitaciona walja nirakiw purinipxän Corea markaruxa. Uka lurasirakïnwa, ukuna 3 phaxsiri uruta, julio uk tuqita, uru, ukaw qalltarakïna uka campamento mundial ukaxa. 25 markanakatrak jutäna, ministronaka, presidentenaka, jilïr irnaqirinaka sapa markanakat purinipxarakïna, jupanakax taqpachanirakiw ist'awayapxäna, sapa arumarakiw ist'apxäna, ukan utjaskarakïn presentacionanakawa. Taq walja autoridadanakarakiwa. Ukaruxa, jupanakaxa mistusinxa, jupanakaxa sumrakwa, jupanakaruxa qhanañcht'arakïna. Taqiniw sarakïn, nax qhispiyatätwa sasa. Mä África markat mä ministrax mismakatarakïna, jupax sapa maraw sararakïna uka campamentoruxa. Uka campamento mundialanxa sarakïn jupax. Jichhawa, naxa jichhawa suma uk intintxarakt kunjämatixa qhispiyasiñäki ukaxa. Sapa mara jutayätnax Corea markaruxa, jichha marapi nayaxa ist'asa Tatitun arupanakxa, uka pastor uks jupar uka tuqit ist'asin nayax, ukhampiniw sasaw nax sarakïna. Kunjams uka eventox wali suma hasta ordent'atarakïnwa. Walja waynanakarakiw ukan cambiaskäna. Uka jichhakama narux Tatitux ukar irpnaqarakitu. Nayax mä aliq lawjam ukhamakiyäta. Nayax mä pusa lawjamayäta. Ukaru naruxa imitan Tatituwa, uka irnaqañataki, uka país África ukataki. Nayaxa, nax lurawa. Kuns lurani, thayati. Kunasa thayaki jumanaka ikirapxtaxaya, usjamaxaya. Thayjaptanti. Khitisa, khitis ikipuri. Manq'acha utjaptama, trabajot jutasipta jumanaka. Manq'ata utjata, thayjata. Ukat iki jumanakar puripxtamxa, ukhamaxaya. Jumanakas saram sapxam. Kunawsati iki purxatapxatam. Saram sañamaxaya. Saram. Jumanakax sustkasiptacha. Ukham jumanakax nuwasipxañama uka ikimpix saram sas. Taqpachan jumanakax katuqapxtaxaya. Naya uka seminario ukankaskayätu. Ukan ist'askasaxa, pastoran predicaskan ukaxa, na uka ikiskarakiyätu. Ukat pastorax tuqitatarakïn taqiru. Kunat sumax ikta. Kunat sumax ikta. Kunats ikta. Ikich purtama. Ukat iktaxa. Jumanakax wasaypu paqarst'aptaxaya, ukat iki puripxtama. Jani sum ikipktati, ukat iki puripxtama. Sapa mayninakaxay jiwkun razonaniptaxa. Kunats jumanaka ikiptaxa, sasa pastorax säna. Jumanaka kunats ikiptaxa. Jiwasax katuqtanxaya, jiwasax katuqtanwa uka ikiru. Jani nax, jani jumax arumax sum iktatix, uka 4 madrugada jumax sartxtaxa, ukhamaxay, ukhampi, ukhatxay nax sarnaqstx, na ukat iki purit sasaxay jumanaka saptaxa. Ukhamxay katuqtanxa, ukham ist'tanxa, ukhamaxaya, 4 arus willjtaxaya, ukat sarnaqaptacha, ukat sarnaq nayax ikiñaxaw sasaxaya, ukapi chuymamanakar mantaptamxa. Ukat ukax jumanakax katuqapta, ukat kamachaptasa, ikixay puriptamxa, ikxaptaxaya. Kuns pastorax sixa, kun juma ikip, jumax sañama, saram, saram, ukham nuwasiñama, jani jumanakax katuqapxañama, ikit uka ikiru. Saram, sasa. Nayax jan iktixa, saram, saram. Nayax ist'awa. Jumanakax alisnukupxañama uka ikiru. Jani ukat ikipkätati. Ukat ist'kasaxa. Ukax chiqapï sasa. Kunas na ikiyätxa. Naya kunas, nayax estafayät, janiw, janipini iktnax. Maya yaqha markan utjarakïn ukarux saraskarakït ukan seminario janipini ikthapkti. May chikat jupanakax ikthapisipkarakïna. Nayax ikiñaxaw, jani mä horas ikti sasa. Ukat nax uk amuyasaxa, uk nax katuqasañ ikirakiyäta. Juma kunats ikta saw pastorax sasa. Juma mä hora jan iktat ukat iktaxa sasaw sän. Jumanakaw katuqapxta uka iyawsañamp uka ikiru. Ukat jumanakax ikipxtaxa. Jani mä horas ikiptat ukat jumanakax saram sapxañamaw. Jumax saram aki ikix sañama. Jumanakan jach'a nayr ist'arapxañamaw. Ukham ist'apxañamawa. Jumanakax yant'apxam. Jan mä horas ikisa yant'apxam. Alisnukupxam. Ist'aniwa. Na ist'aw sas. Ukhama. Jach'a nayr ist'arapxam. Ist'apxañamawa. Jiwasat dependeraki. Jiwasanakata. Chuymasata. Jichha tumink paski jumanakanti ist'apkta. Kamsis pastor uksaparaxa. Kunawsatix katuqki jupa wakunaxa. Jupaxa. Jupa kunawsatix wakun katuqkän ukaxa. Kun kamsapxänsa. Kunjamäpxañapasa uka wakun katuqasaxa. Jupax sapa markanak viajasax necesitanwa uka certificado vacunatäki ukata. Jupa katuqarakïnwa. Kunawsatix katuqki uka wakunxa. Kuns lurañapax jupaxa, kamsis médicoxa. Janiw jupax aych maq'añamäkiti, ni cafesa, cerveza, janiw wañasiñamäkisa. Kimsürux jumax ikiñamaw saxay sixa. Ukham kamsañasasa, iyaw sañaxaya. Kunawsatix uka doctorax siski uka jiwasa awkist'aña, janiw ukham jan wali q'añuchisa, janiw jupax wañasiñapäkiti. Jupax manq'añapa suma, ikt'añaparaki suma. Ukat pastor suparax sarakini. Jupax kunawsatix vacunayskan, ukax jupax taqpach aniruruki jawsana. Jiwasaxa anatañäni, deportes lurañäni sasa. Jupaxa 80 maranïxarakiwa. Jiwasaxa jupax sarakinwa, chuymasatwa depende sasa. Kuna, nati chuymaxan saxa, nax vacunatastxaya, nax janiw wañasiñaxäkisa, ni jarisiñaxäkisa, ikiñaxaw sasa, ukham amuyxanixa ukaxa, ukhamaxay phuqasinixa, jan ukasti, pastor uksuparax kamsisa, janiw ukhamäkit sixaya. Janiw ukax ukhamäkaspati sixa. Chuymasatwa depende sasa jupax si. Ukat kunsa ukat parlxtanxa. Ukxay parltanxa khitis ikkan uka laykuxaya. Uka alisnukuñasaw saram sasa. Ukham sapxamaya, amén. Na armasxtwa. Kuns parlaskayät armasxtwa. Uka ministra de África ukat parlaskayätanxa. Jupax sarakin narux uka churituxa ministra markaxanxa kunan lurañatakisa, nayan mä tubulawjama akar katuqir jutañataki, ukanjam pasañapataki. Aka pastor kuntixa, jupaxa qhanachki uka, kunax apañaxaw sasa. Jupa ukham chuymanixaya. Jiwasanakax qhispiyätanxa, walja, nixa qhispiyatätan walja maranakaxaya, pero uka chuymanïtanti, uka ministra Africam chuymanïtanti, qawqhas 30 uka jilïr irnaqirinakaxa, jupanakax, uka Tatitun ajllitaparupi jupanakax irpañ munapxarakix markapanakaruxa. 40 presidente ukarakiw pastor uksuparax jupanakampi jikisiskana. Tatitusti juparuxa irnaqarakiwa. Jichhaxa, uka campamento mundial ukanxa. 16 waranqanakarakiwa ukan juntasirakina. Kunjams jiwasax parltan, kunawsatix jallupachaki, uka jalluñapaxay, janipi jallukarakiti uka campamentox. Kunawsatix tukuyx uka campamentox, uka khiti auton ukanakar, nanakax irpanuqapt ukhar, ukhaw jallux purinxarakina. Ukatpi Tatitu jiwasampixaya. Ukapi Tatiturux gustarakixa, kunatixa uka campamento Corea markan utjki uka. Tatituxa phuqarakiwa. Kuntixa ajllitapaxa jiski uka. Tatitux jiwasampiskisax, jiwasampiskixaya. Kunarti tukuyxanxa. Tukuyxan ukaxa, nanakax tantachisipxarakitwa, uka misionerkamaki. Waljaniraki ukarpunipxana, warminakapampachaw purapxana. 300 jilpacharakïnwa. Kun uka iglesia Cancún, ukanxa, ukanrakpi tantachasipxta, kimsuruwa tantachasipxta. Ukan Tatitun siervopaxa, nanakaruxa, qhanañchipkarakitänwa. Ukhamaraki aka nax purinisaxa, aka ministro boliviana utjkixa, ukanakampix nax tantachasisin jupanakar qhanañchaskarakiyät. Jupanakaxa irnaqañapataki. Ukhamarakiwa. Kunas juma comunión ukaxa, kunas comunión principalaxa, jumanakax ist'apxañama. Kunatixa, chuymaxa, Tatitun chuymapamp iwalakiñapaw. Kunas nayraqatañapaxa, jiwasaxa, pachpa chuymani, Tatitun chuymapani, ukhamañasawa. Ukat Tatituxa, jiwasaruxa, bendistani. Uka mä chuymanikiñasawa, Tatitumpi. Uka kuntixa, jumanaka uñt'apxtati pastor Kim Sul, jumanaka uñt'apxtati, jupax misionerokirakïnwa, jupax jikxatarakïnwa, jupax Tatitun arupra jikxatänwa. Ukat jupax uk ist'asaxa qhispiyatarakïnwa. Uka, ajay, prisionero sañ uka, kunatix carcelanki uka. Nanakax jupanakaxa investigapxayarakiyätwa. Khitinakatix ukan yatiqasipkänxa, kuntix uka cárcel tuqit mistunxapxän, ukan cárcel ist'antak uka jaqinakaxa. Qawqhanis wachtat kutintapxaraki mistunxapxi uka cárcel, jumanaka yatipxtatixa, qawqhanis mistusin, 90% ukpacharakiwa kutintxän pachparu. Kunjamas aka Bolivia markanxa, ukhamaxaya, uka encargado, uka cárcelan encargado ukax jupax nar saskarakitänwa. Nayax akan trabajiska cárcelan ist'antat uka jaqinakataki. Yaqhipanakax jani juchanikra. Jupanakax jan juchanikiw akan jist'antatäpxaraki sasa. Kuntix uka juez tuqinsa, abogadopï jupanakax necesitarak, janiw qullqinipkiti ukat, ukhama, jani qullqinipchitix ukat, ukhama aka cárcelan jist'antatakïpan, nay jan juchanpach sasa jupax sarakïn. Uka khititix jupa irnaqiraki uka cárcel tuqin ukhamrak nar saskitäna. Ukham. Ukat pastor antisax yatpachatix kunjamsa. Qawqhas manti, qawqhas mistuniraki uk yattixnaxa, janixay. Ukham jupanakax sarakïnwa. 90% ukharakiwa, wachtat mistuni kutintaraki. Uka título, jupanakax. Kunawsatix uka qawqhar trabajuris mantañ munapxi ukaxa, kunas jupan misturxa. Jupax carcelankänwa sas ukaxay mistuxa, ukat janiw jupanakar katuqapkiti. Kunawsatix jupanaka carcelanki, warmipas, warmipax apanukawayxixaya. Ukat kamsapxis yaqhipanakaxa, janixa walïkitixa saxay. Kunayman hasta jan wal amuyapkitixa. Entonces, 90% ukkhaxa, jilaxay ukkhaxa, ukhamarakiw aka pastorax jupax carcelat mistuskarakïna. Tatitur yuspagarasin jupatix, kunawsatix carcelankaskan, ukkha jupaxa carcelankasina, qhispiyasin katuqarakïna. Khitinakatix uka iglesiat utjkän ukan utjaska. Ay, carcelan utjixaya, budistas, católicos, ukhamanakaxa, jupanaka angelanakamaxaya, ukan amuyasipxixa, jupanakax bendición churapxi, yuspajara, Tatitumar bendeciytam, jani jupanaka consuelo, jupanaka angeljam uñtatapxixaya, kunasati jupanaka mistunxa ukkhaxa, ukpat wachtat kutintapxaraki. Kunats jupanaka kutintpacha? Kunats kutintapxi? Jupanaka juchanchasipxi ukat wachtat kutintapxixa, ukhamaxaya. Uka pastorapï sarakïnxa. Pastor Kim sasaxa. Kunatixa uka qhispiyasin katuqkasin. Jupax janir miskasin. Nax aka walja mara akankta ukat nax uñjtwa. Jupanakax nayraxan uñjatax jupanaka angelanakjama ukat, jupanaka kunjamas parlapxäna, ukham wali suma jaqinakaxcha. Kunawsati jupanakax mistunxi, uka mistxapxän carcelat uka wachtat kutintapxarakïna, uka jupax uñjarakïna. Nayax ukhamarakichixaya, nax misthu ukat. Nayax wachtat kutintaniraki. Wachtataraki. Na wachtataraki. Uy. Jumanaka ikiptawa. Kunsa jumanaka ikipuriptam uka kamachapxañ. Manq'ata utjit ukham. Tukuyxan ukat nax ratuki jala manq'asir sas. Ay, thayarakisa. Jumanakax katuqapxtaxay uk chuyma jumanakaruxa. Kuns lurapxäta. Jumanaka esclavopxayätawa. Esclavopxätawa ikiña, pensamiento. Jumanakan wasipxañama, jumanakax saram sapxañama. Kuns parlapxtan. Pastor Kim ukatxay parlaskayätanxa. Kunasti na mistxaxa, ukax nayax kutt'anirakiw sasa jupax amuyäna. Janiw vidaxan sumäkanit, fracasaw sasa jupax sän. Ukat pastor Ock Soo Pargar jawsaskarakïna. jumax katuqitay naru sasa jupax saraki. Nayax mistu ukax wachtat juchanchasiyxsa. Ukat pastorax katuqarakïnwa. Jupax ukat katuqaskarakïnwa. Jupaxa guía es uka pastorata. Uka pastorasti, pastor uksa jupax ukham sasa jupax sasa, kunjams Tatitun arup jupax saskana. Jumax uka carcelankaskayätaxa, jumanakax qawqha maras aka anqanqtaxa, janiw wachtat kutintxtata. Jumax carcelanakar predikir sarañamaw sasaw sarakïn juparux. Tatitun arup qhanañchir sarañamaw carcelanakar sasaw sän juparux. Tatitu ukan jumamp trabajiskani sasa. Kamsansa Tatitun siervopaxa, kamsisa. Kamsasa uka pastor kimsisun ukar sänxa. Jumaxa saram carcelanakaru, taqpach carcelanakaru, taqpach cárcel Coria markanakan jumaw apnaqata, juma apnaqata, jumaxa Tatitun arup qhanañchir saram. Jupaw uk ist'asasti, uka pastor kimsanu, jupax uka Tatitun siervopat ist'kasinxa, kunas jupan chuymapat mistunxa, jupan lup'iwipax jumanaka uk ist'apta, jumanaka kamachaptasa. Jumanaka kamachaptasa, kunarutix jumanakar sapxiristam, jumax saram, uka carcelnak jumax irnaqapxam, jumax uka universidadnak jumax irnaqapxam sas, jumax kamsasmas, jumax kamsapxasmasa, chuymamat kunas mistuxa, uka ratuxa. Kamsasmas, a ver, uka trabajo juman utjiti, ukan irnaqirinakaw yaqhanakaxa, jumanaka ukar taqpachanir jumax predicañamaw Tatitun arup qhanañchaña sas. Kamsapxasmasa. Amén, aleluya, aleluya, jupanakax salvo sapxasmat, ukham ratukit sapxasmat. Janixay ukham sapktatixa, uka malakaraqix kamisarak katuqan sas. Janipini ukax katuqkaspat sasaxistaxa, sasistanxa. Ukhamay chuymaxat mistu, chuymasat mistuxa, janicha ukham. Ukhamarakiw uka pastor Kim ukax sana. Kunjamranast uka carcelanaks irnaqasti sasaw sarakina, uka chuymapat jupan misturakina. Kunjams Tatitun siervopax parsaskana. Kunasatix Tatitun siervopax jupax arsu ukax phuqasita, janich phuqasi. Phuqasixaya. Phuqasi. Phuqasiwa. Phuqasiti. Wachtat. Wachtat jiskt'a. Jumanakax sum respondipxañamawa. Kunawsatix Tatitun siervopax parlki ukhaxa. Kuntix jupax iski ukax phuqasit, janich phuqasi. Kimsa hermanokirakiw jupanaka respondin. Mayninakasti kamsaptas phuqit, janich phuqi. Mä k'awmintsipkaraktawa. Kunawsatix Tatitun siervopax jupan arup si Tatitux phuqit, janich phuqi. Phuqiwa. Ukatpi pastor Kim ukaxa, jupax yatïnwa. Jupax naya kunarakïtsti, na kunjamra uk irnaqas, janiw nax yatkti kunsa sasa jupax sarakïna. Kunjamranast irpnaqasti uka carcelanak sasaw sarakïna. Kunjamtixa Tatitun ajllitapax saskäna, jupax uk katuqarakïna chuymapampi, chuymaparu. Jupax kuns luransa, uka pastor Kim ukax, jupax saran carcelaruwa. Jupax sapa carcelarurakiw sarakïna. Qawqha carcelsansa, todos, taqpacha sänxaya. Nax khitirakïtsti säna, director. Jupax saraki, nayax wali sumätwa sasa. Nayax carcelankarakiyätwa sasa. Nayar mant'aytay, aka carcelaru, nayax uka Tatitun arupanak qhanañchañatak sasa. Janiw jupanakax katuqañ munapkarakïnti carcelanxa. Khitiraw qhanañchañ kuns parlta sapxänwa. Jupanakax janiw munapkänti. Mä carcelapi juparux iyaw sarakïnxa. Jutam tata Kim sasaw sarakïn. Jumax conferencistaw sistamxaya sasa. Uk Ukat jupax uka carcelar sararakïna. Ukat uka pastorkima. Jupax uka khititix irnaqiriki uka carcelanxa, ukan jupax conferencia churaskarakïna. Waljaniraki jutakar ukham conferencia. Kunata jupanakax ikik ikiskaraki khititix ist'irinaka ukaxa. Uka pastorakirakiw parlaski sasarakiw jupar saskan. Jumax janiw kulirasirakïtat, kunartix jumax parlxayaskät kux khitinakatix ikirkan ukat, ukat uka pastorkim ukax man. Jupax ukan conferencia qalltarakïna. Nayax jumanakkamarakiw aka carcelankaskayäta. Nayax ukat sarakiyät, amuyarakiyät, nax sarä ukat janiw ukar kutita. Janipiniw nax aksarus chuquntankäti sasa jupax sarakïna, janipiniw kutt'añ munkti, janipiniw kutt'ankäti sasa nayax. Jumanaka uka chuymanipxaraktaxaya, jumanaka mistusax janipiniw kutt'ankät sapxtaxaya. Ukham chuymaniptaxa janich ukhamäkix. Uk taqinirakiw sänxa, all ukhamapï, jumanakax taqpachaniw kutintanipxäta sasaruki säna. Tani khitisikanti, taqpachaniraki nayrapanak sist'ararakïna. Jupanaka q'alpachrak ist'asipkäna. Taqiniraki jupanakat t'axllirän, janipini ikipkänti. Uka director, uka irnaqirixa uka carcelan jupax walrak kusisïna. Kunjamra jupanakas ist'aspa sasa. Ukatpï ukham ist'kasaxa, yaqha carcelanaka uk ist'kasaxa, juparux invitapxarakïna, wachtata. Ukan jupax conferencia, ukat jupax cárcel qalltxarakïna. Janiw taqpacharus purkarakïnti, ukat jupanakax ist'xapxän, ukat jupanakar juñt'xapxarakïn juparuxa, uka pastorkim ukaru. Mä khititix encargataki carcelanki, jupax uka pastorkim ukaru saskarakïna. Nanaka mä taller munapxta. Jumaru invitatätaw, jumax jutañamataki, carcelar uka taller churañataki. Uk jumax lurañamaw sasa jupaw säna. Ukat pastorkim sarasin jupax ukan, uka taller churaskarakïna. Ukan taqpach, uka khitinakas uka tallerankanxa, khitinakatix taqpach, uka director carcelan irnaqirinakaxa, ukanakax ukankaskarakïna, ukan mä programa. Jupanaka, kunjams nanakax carcelan irnaqapxirist sum sarnaqañapataki kamachapxirista sasa jupanakax jiskisipxarakïna. Khitis jumanakat maynix arsuñ muntacha sasa, ukat pastorkim. Jupax sarakïna, nayaw parlañ munt sasa. Jupax conferencia churarakïna ukan. Kunarti jupax uka conferencia churkana. Taqpach irnaqirinak carcelanxa jupanakax ist'apxarakïna. Kunarti tukuyxan uka. Ukat taqpach uka irnaqirinakarakiw maynitkam, maynitkam uka pastorkim ukar jak'achasipxan. Kunats jupanakax jupar jak'achasipxan. Jupanakax uka kawkharus jumaru taqtapxirisma sasaw sarakïna. Nayax, nax uka carcelar jumarux, nax invit'añ munaraksma sas, sapa mayni ukham invit'añ munxarakïna. Ukatpï jupaxa taqpach carcelanak Corea markan jupax sararakïn conferencia churirix. Jumax kamsansa, Tatitun siervopaxa. Kamsansa, jumax taqpach cárcel Corea markanki jumax sarät sänxaya. Ukat uka jupax ukxa, kunawsatix jupa ist'kän ukxa kamsa, kamisarakisna ukanak irnaqasti sänxaya. Ukat kamachansa, jupati kunawsatix iyawiskäna, mayaki chuymapaxa, Tatitun siervopampïkänxa, ist'axkän ukxaxa, q'alpacha, pï carcelanakar purirakïnxa. Jupaxa, mayata, mayatrakpi, jupax sartarakïnxa. Kunjams Tatitun siervopax siskänxa, phuqhasinxaya. Phuqhasitanich phuqhasixaya. Ukatpï, ukat jupax wali kusisitarakïnwa. Pastor, ukham irnaqatsitanxa, taqpacha, uka nayax conferencia churir sarkt ukax taqpach irnaqiri carcelanakan ukankaskat ukat sapa maynirakiw naruxa invit'itu. Sasaw, Tatituw nar yanapitu sasaw jupax saskarakïna. Ukatpï pastor uksuparux sarakïnwa, walikipiniw sasa, wachtat jupar sänwa. Jichhatsti, jumapï irnaqataxa. Jumax taqpach cárcel mundun uk jumaxa irnaqät sasa. Taqpach aka munt markatpachänxaya. Janiw Coreatakïkin sän, taqpach muntpachata sänxaya. Kamsans, pastorankim ukaxa chuymapatxa. Kunas chuymapat mistuna. Nax kamisarak taqpach, taqpach cárcel mundun nast irnaqasti sänwa. Jupax kayukit saran sapa markanakaru. Jumax kayu puripxasmat yaqha markaru. Mana kunjam saraptax yaqha markaru. Ukat jupax ist'kän uk pastorkim ukaxa. Qawqha markanakranas saras. Khitira nar pasaj sa churitanis sarañatakis qawqhapiniskchix uka markanakar sarañaxsa jupax säna. Kunjamtix Tatitun siervopax saskän, ukax phuqasïskänxa, phuqasixay, phuqasiwa Tatitun arupax. Kunjams phuqasiskänxa. Kunawsatix Corea markar walja autoridad sapa markan irnaqarinaka purinïn ukaxa. Uka foro de ministros, directores, foro de CLFs, janiw waynanakak jutkänti, walja autoridad irnaqarinaka jutarakïn, jilïr irnaqarinaka. Uka director de régimen penitenciario, uka África, Kenia, uka tuqit, jupanakax qhispiyasiñrak katuqasipkäna. Khitisa katuqäna. Pastor uksuparaw sisinkirakitana. Kamisakisktasa. Nax positiluchun jumar regalam sasaw sarakïna. Jumax wal Bolivia markar munaraktax sasa. Walikiskiti sasa. Jumax, nax pus apayanim, jumax pusrak alat sasa jaysanxa. Walikiskiwa sasa. Ukhama 8 televisionarakiw utjaskana. Ukat uka hermanonakax ofrendaskarakini. Kuntix Tatituxa qhispiyasiñ churaskana, taqpachani ofrendatsina. 27 carcelanakpi nanakaxa visitasipkarakiyät. Jupanakax Tatitun arupi ist'asipkarakini. Ukham saxay, amén, hermanos. Ak 90 departamentpacha urupi nanakax purxapxaraktxa. Pando, Cobija, uka evangelista Justo, jupax saraskarakiwa uka carcelanakaruwa, jupaxa predikir sararaki, Beni markaru sararakiwa. Uka Trinidad uksar saraskarakiwa. Riberalta uka cárcel ukarux sararaki. Uka Guairamirin ukaru, jumanaka uñjaptati Guairamirin. Jumanaka boliviano jaqipxtati Guairamirin. Riberalta jak'ankaskarakiwa. Kimsa carcelaraki uka departamento Beni tuqin utji. Santa Cruz tuqinxa, Palma Sola, Montero Ciprón, uka Buenavista, diferente carcelanakarakiw utjaskani. Kawkir departamentos yaqhap Cobija, Tarija. Tarijanxa yaqharakiwa. Potosí, Oruro, kawkhas utjaski. Sucre. 90 departamentopach carcelanakarupi nanakaxa predikir sarapxaraktxa. Nanakax katupxaraktxa. Walja institutonakpi ukan trabajasipkixa, trabajo social ukan nanakax uñt'asniwapxarakta uka instituto uka jilïr irnaqirinak autoridad ukanakam. Jupanakax nanakam conveniopi lurañ munapxaraki. Ukat juk'ampi ist'atatarakïnxa. Ukatsti walja cárcel manqhan utjaraki pastoranaka, utjaraki jupanakax kunjams jumanakas gobiernompis convenio luraptasti sasaraki jupanakax saskana. Gobierno convenio lurañ muni jiwasanakampis sasa. Uka régimen penitenciario uka walja pastoranakax sarkan, uk nanakax walja uñt'asipkaraktu. Amén sapxap. Taqpach uk uñjasasti. Kunasti uka pastorkim jawsankitan ukax hermano Andrés sasa. Nanakax televisión tunanipxamsa. Jani nayax. Nayax janiw uk churis siskistas. Na uka yaqhap markan parlamisti. Na uka mist'aniriskatxay. Kamachisapansa. Janiw kunas utjkiti sasa. Janiw kunas utjkiti. Janiw kunas utjkiti. Kunats, kunasa, kunats chuymasawa mayakiñapa. Chuymasati mayakispaxa ukapi maya sartäwikisapawa. Uka régimen penitenciario ukansa, kunjamsa Tatitux trabajiski uka carcelanakan. Jiwasatix katuqsnaxa, khitimpis mä chuymakiñasaxa, Tatitumpi, pastor irnaqirimpi. Yaqhipanakax uk rechazapxixay, jani munapkitixa, apanukupxi. Kunatix jupanakax katuqapki, kunawsatixa, uk, kunjams uk jiwasa amuysna, kunats uk jiwasan uñjktanxa. Janixay kamisaraki ukas janiwa wali, janiwa walikiti sasaxay sapxixa, ist'apxtat jumanakaxa. Mä hermana uka Estados Unidos ukan testimonio churaski, jupax canceranïnwa. Taq doctoranakax sänwa, jumanxa janiw utjxiti, jiwxätaw sas jupar sapxän. Kamsansa Tatitun siervopaxa, jumanaka amtapxtati. Nanaka amtapxtati, kuna urasatixa usutäki, uka cáncer, uka hermanax cáncerampipi usutarakïna. Kunatix uka cáncer qullañatakix, kuns lurixa, quimioterapiaxay lurixa, uka quimioterapia, uka wali, wali fuertexaya, uka ñak'utanakas willirtxaraki, q'al tuxuntixaya, ukatpi pastorax kamsansa, kuna jumax kuna usa atipañatakix kamachañamasa, kunas jupan utjañapa, kunas jupan utjañapa, jiwasana defensa utjañapa. Kunas jiwasan, kuns lurapxañamaxa. Manq'añasaxaya. Kunurti uka covid churkstu uka jiwasax wali sum manq'asiñasaxaya. Uka suero wali sumaraki, pero primero manq'añasawa. Khitis jumanaka usutapxta, a ver, amparaytapxam khitis usutapxta. Utjasamachikiw usutanaka uka nastkam ch'uwasipki. Jani ch'amanïpkiti. Iki puriski. Kunawsatixa usutäkixa, mati kunaws manq'taxa uka usuxa, uk atiptaxaya, uka alimentompi. Kunasti wal ustam, kunatix ustam uka kuns lurañamaxa, manq'asiñamawa. Wali sum manq'asiñama. Kunasti usuntataki uka janiw manq'añ munapkiti. Uka usutak uka janay manq'ata utjktamtix ukhamaxaya. Pero ukhampach manq'añamawa. Kunasti manq'astaxa ukaxa waliptxtawa. Ukatpi uka pastorax sarakïn uka hermanarux, jumax sum manq'asim. Ukat juman ch'amanchasïta, jumax walikiw k'umarachasxät sasaw parsana. Jupax janiw manq'añ munkänti. Kuns Tatitun sirvipax sanxa, manq'asaw jumax jakät saqi. Janiw jupax jiwañ munkänti, ukat jupax manq'äna. Jupax taqi ukanakaru manq'uchan, taqi tuqiru jupax ucharakïn manq'u, ukat mayat mayat manq'arakïna. Kunasti jupax sum manq'känxa, uka jupax katuqasax, uka quimioterapia katuqkasax, janiw juparux ñak'utapas walja jalaqkarakiti. Jupan uka defensapanakax wali, wali fuerterakïna. Ukat jupan purakapax jan walirakïkänti, ukat janiw jupax manq'añ munxänti, ukat pastorax sarakïnwa. Jumax janisay manq'añ munkam, jumax manq'akim sasas, jumax lakist'arasax, jumax manq'antam sas. Jumatix manq'antaxa ukax qullasïtaw sas. Jupax janiw manq'ata utjkituti sarakïnwa. Jumax janit manq'ata utjktam, jumax jan llakisimti. Auton jan gasolina utjkiwa, kawkharus sarixa, gasolineroxay sarixa, ukat tapist'arasax kuns warantixa gasolinxaya, ukatsti, ukatxay auto sarxix, autox wali sumxay sarnaqix. Ukatpi uka hermanarux saraki, jumax lakist'aras manq'antam, ukat jumax wal sarnaqarakïta sas. Jupa uk ist'asawa, jupax kuns luran uka hermanaxa. Kuntix Tatitun sirvipax siskänxa, jupax brum brum saraki, jupax sartawayxän, jupax waliptxän. Jupax anchhitax wali k'umaräxarakiwa. Jupa hermano, jupax cha taqi markpi saraskix, jupax testifiquir saraskarix. Kunjams Tatituxa juparu qullana, uka testimoniosti, uku, janiw nayax kuns lurkti. Jupax kuns luri, jupax kamachansa, mayachasikixaya, chuymapaxa, uka Tatitun siervopampi. Kunawsati jupax mayaki chuymapa uchki ukhaxa, jupaxa Tatituraki jupa tuq trabajini. Jiwasax ch'arma liyt'astanxaya. Kuns liyt'atan, qillqatanxa San Lucas, jalja 10, akan sarakipi, aka mä jaqiwa saraqasinkän uka Jerico, kuns sañ mun uka Jerico marka, olor del mundo sañ mun. jupax saraq, uka Jerusalén markatpi saraqasinkäna. Kawkharu saraskänxa, Jericó markaru saraskarakïna. Kuna jiwasan atisanxa, kawkharus jiwasax sartanxa, kunats uka Jericó ukar saranxa, kun sañ mun uka Jericó, olor del mundo. Wali thuks aka mundox, churrasco thukspacha, kunjams thukspacha aka mundoxa. Jumax wali qullqinïsmawa, jumax wali kusisitäsmawa, jumapï puertaxa sasa. Ukham jakasaxaya, juma wali kusayata ukham jakasa, jumax estudiarakim, profesionaniyam, titulonaka, utanaka, jumax wali kusisita, kawka markanaks viajim sasa. Ukham jay sixa. Jupax ukatpi sararakïna, jupax kawkharus saraskarakixa. Uka Jericó, uka kawkhantix, uka mukkan ukharu. Kunjams jiwasa partanxa. Jani jiwasar khitisa uñkaraksit. Khititix estudiski uka Anarux. Nax trabajiskas kuniw sin. Nakhantaniwa. Janiw khitis uchkanit, ukham uka jumanakarux sapkatamti. Nayax jist'araw negocio, nax qullqiniyawa, utaniyawa, maya, paya, ukat nax casarasirakiki, wali suma warmimpi sasa. Janiw khitisa. Ukat nuwasipxa akham, akham sasa, nixay ukham amuyiktanti jiwasax. Jumanaka ukhamch amuyapxta. Ukham autonak althapi, mayat markat saraxa, warmixam saraxa. Ukat maychuka, ukat jiwasi, ukham khitis qillqaspa, janixay khitisa. Wali sumakxaya amuyaptaxa, wali sumaw nax akham lura, uk lura sasax sapxtaxa. Ukhamarakiw aka jaqixa saraskäna. Ukaru uñstana, lunthatanakaw ukaru katuntasin nuwjawayäna. Jupaxa, niy jiwañampirakiw jaqusiski. Ukhamaxaya, Tatitun arupan qillqataskixa, khitis uka jiwirjam jaqixa. Khitis uka jaqi jiwirjamaxa, hermana Natividad, khitisa, jiwasätanwa, jiwasätanwa. Jiwasa ukham mays uñttan, uka Tatitur espald churtan, uka olor ukarupi sartan. Jani khitis uk jiwasax planifictanti. Uka ñi jiwaski uka jaqis, jiwasätanwa. Jiwasa, aunque trabajtansa, casarastansa, wawanïtansa, jiwasax taqpach jaqinakapi juchanchastanxa. Taqpachaniwa juchanchastanxa. Jan walt'äwinaka jiwasanki, aka chuymasana. Janipi jiwasax jiskaraktanti. Kunati chuymasanki uk jisnaxa, wali p'inqaspaxaya, jiwasax jan wali jaqïtanxaya, nax saraskayätwa. Jiwasax uka infiernoru saraskayätan. Kunjams jiwasax munañasampi lurkayätanxa, uka juchachasiñanakxa, uka ñi jiwañamp uka jaqixa, ukhama. Mä sacerdoterakiw uka levita, mä levita, jupax pasaskarakini. Ukat qhipat khitis pasawixa, mä samaritano pasaskarakini. Jupax uka jaqi ñi jiwañampi ukwar uñtasinxa, jupaxa khuyapt'ayarakïnwa. Uka khitis uka samaritanoxa, Jesucristo. Jesucristo jutarakïna jiwasaru, jiwasax jiwaskayätanwa. Jesucristopi jiwasar qhispiyarakstu. Jupaxa cruzan ch'akkatata, ukampi q'al jupaxa qhispiyawayxstuxa. Uka jiwasaru wiñay jakan churawayistu. Pastorax nanakar sapxarakiya, sasipkarakiyätwa. Kunasatix nayax qalltkayäta, mä wilun pastorakayt ukaxa sarakïnwa. Janiw khitis utjkänti. Janiw manq'asa sapür jupax ayunakïnwa. Jupax ukat uka muntir sararakïn. Jupan uka waljanarakiw utjän manq'a. Uka quqanakat, jumanaka uk manq'apxtati chhikjamawki. Manq'apxtati. Uka mä pino uka. Uka sillp'ipanak apsusin uka manq'a, jumanakax chhikil q'awchiptati, ukhamarakiwa. Jupax ukar makatasa, ukampi jupax, ukampirakipi jupaxa manq'ap awtjatap pasaysina. Ukat yaqhipanakaxa janiwa juparux wal uñtapkänti. Kunarti nax qalltkayät ukkhaxa, Tatitun arup qhanañchañxa, janiw khitisa utkänti. Janiw nax kunanïkayätsa sarakïnwa. Ni manq'a, ni kunas utkänti, jupax sapürurakiw ayunaskäna. Nar uñjasasti, jaqinakaxa k'umipxarakitänwa. Jupax janiw kunanïkarakïnsa. Na jupax sipï, nayaxa iyawstwa, jupax kamsisa, nax iyawstwa, nax Tatituru, Tatiturukiwa iyawsta, maya chuymaki. Tatitupï, Tatitun aru wal bendicitu. Amén, hermanos. ¿Qué amén? Kamsasas amén sapta. Janiw kunas utjkänti. Jupaxa mä chuymaki Tatitumpi. Char willjtawi jiwasax parlaskarakitan uka Esaú, kunjams jupax manq'at awtjata purinirakïn uka Esaú ukax. Uka Jacob, Jacob kunanins amparapanxa, jupax manq'a apt'ataskänwa. Ukat uka Esaú ukax, uka Jacob ukar umayiskarakïn. Primogenitura jupax, uka Jacob ukax, uka titulor jupax munan uka bendición, uk munana. Uka Esaú ukax janipi uk jupax, uka jupatak wali importantïkänti. Na jumar, narux churita, uka primogenitura churit nax ukat manq'a churam. Kunatakira uka nar sirvita uka primogeniturasti akax sasa jupax san. Apasim, apasim sasa san. Uka título apasim sasa. Jumax nar manq'a churit. Jupax wal manq'anta. Wali sumawa sasa. Wali suma manq'aña. Uka título kuntakira walista sasa san. Kunatsa sirukitut sasa. Ni mä boliviano sirukit. Jupax aljänwa. Jupax jan wali jaqin. Jupax janiw uka primogeniturxa, jupax churarakïn. Uka bendicionaxa maya chiqakïnwa Tatituta bendiciona. Sabiduría. Suma ch'ikinkankaña uka jupar puriñapan. Jupasti, jupax ukxay aljixa. Kunas jupax manq'a layku aljixa. Jupax patan phuqhantañataki jupax aljana. Jiwasa kunjams katuqtan qhispiyasiña. Jiwasax katuqtanxaya Tatitu cruzan jiwaway uka tuqixaya. Jumanaka Tatitun arup qhanañchapxapxtati taqi jaqinakaru. Jumanakax qhanañchapkta Tatitun arup taqpachat qhispiyasipxi. Janiw ukhamäkit. Janixay ukhamäkitixa. Ukat jumanakax katuq, ukapi mä milagro. Jumanakax katuqaptaxaya. Ukapi milagro. Jumanaka aka iglesia, todavía iglesia manq'ankapta ukax. Nada más. Wali, wali sumaxaya. Yaqhipanaka katuqaxa sarxapxi. Kunaratixa qhispiyasiñ katuqapki ukax. Jupanakax khititix aka iglesia jutapxi, khitinakati cargonïpki ukanakasti. Jupanakax uka Tatitun arupi jupanakax apaskanxa. Jupanaka wali bendicionanïpxarakin. Tatitur kunas gustpacha, kunas wali sum gustpacha. Tatitur churaskut gustpacha. Jumanaka manq'at awtjatasipta, ukat nax ukat parlaskakta. Kunas Tatitur gustpacha. Kamsis Tatitunar. Khitinakatix uka evangelio predicap ukanaka wali suma. Khitinakatix Tatitun arup qhanañchapki, wali sumaniwa. Tatitun nayraqatapana. Kunawsatix qhispiyasiñ katuqapki, iglesia manqhana, uka evangelio uka, ukapi wali suma, ukapi wali bendicionaxa. Ukhamaxaya. Amén. Mayniki amén sixa, mayninakasti. Ukapi wali jach'a bendicionaxa. Ukaysaw ukaxa janipi uka título munkäntixa. Jupatakixa wali suman manq'añaw nayraqat. Na purak phuqhasas, kunatakira uka título sirvitusti sänwa. Taqpach hermanonak yaqhipanaka kamsapxis, naya salustxay, uka Tatitun arupan qhanañchañas kunarana churitu sañ sapxixaya. Aka mundon trabajiña, suma manq'aña, suma sarnaqaña, ukham sapxixaya. Uma hermanonaka, kunawsatixa sum manq'asipkta, sum ist'atasipkta, jumax atipasmati mä lupiw. Jani ni uka coronavirus jumanaka uñjaptach, ukham akham khatatkir uñjaptach. Janixaya, janiw uñjaña uñjktanti, ukhamarakiw jan atipañ purikstanti, kunatixa jan wali luräwinak miskstu chuymasat ukaxa. Uka Esaú uka primogénito uka khitis katuqänxa, Jacob ukaxay, kamsa waynisis. Kunatix taqpach uka qamir uka qurina kunanakati tatapankän, khitirus ukaxpas, uka Jacob ukarupi pasarakïnxa. Esaú kuns katuqänxa. Janiw kuns jupax katuqkiti. Ukhampiraki jiwasax ukhamarakïtanpi. Jiwasaxa. Uka evangelio irnaqañasaxa, jiwasax jakañasawa evangeliotaki. Janiw ukax walikiti nan, urakaxaw nayraqata, wali suma manq'aña sitañaxaw, ikt'asa suma sarnaqañaxawa. Jani jupar kunas khitis katuqkarakiti. Ukhamarakiwa jichha tiempo hermanonakaxa, trabajañacha, sum qullqi ganañacha, uka jupanakaxa lurasipki. Janipi jupax nakaxa Tatitun arup qhanañchañ munapkarakitixa. Kuns pastor uksapra kamsänsa, janiw kunanïkänsa ukat jupax kamsisa. Jupaxa iyawsänwa Tatituru. Ukaxay bendición churänxa. Uka ratuxa janiw kunas utjchiti, kunas jan utjkchiti, jan jumanakax llakisipxamti. Janiw aka utjkiti, kunas utjkiti sasa. Kuntix Tatitux siski, chuymapa, kamsisa. Tatitu taqikuna churistani, uka bendicionanaka. Ukat jupax sarakïna. Kunatix jan nayan utjkänxa. Kunatix jan kuns utjkänxa. Nayax Tatitur iyawsistu ukkhaxa. Taqpach nax katuqarakiyät. Jumanakax uñjapxama. Aka ñi jiwaskir jaqixa. Qhispiyasiñ khitits katuqänsa, uka samaritana jaqita. Uka jikxatanxa. Jikxatañani. 34. Jumanaka jikxatapxtati. Ukat jak'achachisin uka jaqiruxa, usuchatäkasti aceitempi, vinompi qullxati, ukat jupaxa aspatarakiwa apxatäna. Ukat uka misionski ukhakamarakiw puriyäna. Jupax kuns luränxa, jupax kuns luränxa, jupax kuns luränxa, khuyapt'ayasinxa, uka aceite, vino, ukhamara, ukhamak, ukharukit thaytaway, janiw ukhamäkiti. Jupaxa apxatawasina, uka mula tuqiru, uka kawkhati misionski ukharu apawarakini, ukhamakamakit luri, janiw ukhakamaki. 15. Qhipar mantisti Samariankira sarakïnwa. 2 denario qullqi apsusin qurpachiri utanirux churi ukat sarakiw aka tataruxa uñjtarakpita ukham kuns alkat ukxa nayax kutt'ankan ukhaw nax jumaruxa kutt'ayxam sas. Khitis uk luränxa. Jumanakax qhispiyatapxtati? Janich qhispiyatapkta. Jumanakaxa Tatit tuqixay qhispiyasiptaxa. Janipï qhispiyasiñak katuqapktatixa. Kamsas aka Tatitun arupan qillqataski. Taqpacha, taqi kunawa wakichatäxäna. Ukpit pastorax saskarakini. Jumax janiw wali jaqïktati saraki. Tatitux taqi kunwa churxarakstu. Juma kunats uk jani iyawsta. Mä wali jaqïtawa. Janiw nax kunanïkayätsa, nayax iyawstwa. Tatituwa. Ukawa, Tatituwa nar bendicitu. Juma kunats ukar jaqunukta. Taqi kunawa wakichatäxi. Jumaxa kuntix munkta ukakpï, jumax sarnaqaskta, jan wali jaqïtawa sas. Ukham sasawa saraki. Uk ist'asasti, nanakasti. Kunjams jupax yatichañ munasipkitu. Jiwasatix uka kunatix jiwasan pensamientonak apanukusaxa, Tatitun chuymap qaraqa katuqasina, uka pastor uks programakipi jiwasax bendición katuqañänixa. Jiwasaxa, jiwasan iyawsäwiñakpi sarnaqaraktanxa. Taqi maynipi diferentetan. Aka hermanasti, jiwasa ist'atanxaya. Uka campamento mundial Corea markansti. Kunasa, khitis puriskarakïn uka tuqirux, uka rabino, uka Israel markat, uka jumanakar parlxayt'awapxam, uka tukuyxañäni. Tatitux jist'arakïnwa. Kunawstixa pastor uksapar sarkän uka marzo phaxsinxa Israel markaru uka rabino ukampiw jikisirakïn. Jupax jilïr jilïrirakïnwa. Jupax ukkharakiw invitaniwayan uka rabinoru. Uka rabinox iyawsarakïnwa. Kunawsti jupax katuqkän ukkhaxa, uka rabino. Uka misionero uka Israel ukar jawsarakïn. Misionero. Kunar sumax Corea markar saräta sas. Suyt'akim rabino sas. Faltaskiw sas. Ukat pasxa sas. Kunawsa sumax saräta misionero Corea markar sara sas. Jupax wal jawsarakïna. Jupax wal munan saraña Corea markaru. Jupax wal pastor uksaparan parlakipt'añ munarakïna. Kunatix jupax Israelankit uka pastorarkipi compartiskänxa, uka rabinompi Israel markana. Israel markana janipi Biblia utjkiti. Jupanakaxa Antiguo Testamentokpi apnaqapxi. Jupanakataki janiw Jesucristo utjkit jupanakatakixa. Jumanaka yatiptaxaya. Jupax ukampi pastor uksapar ukarakipi parlaskän iyawsañ tuqi uka mandamientonak, rabino. Kunats uka mandamientonak Tatitu churistuxa, jupax sarakïn, nayax rabinostxa yatpï sänwa. Kunats uk churixa, uka 10 mandamientos phuqhañasataki. Ukat pastor uksapax wachtat jiskt'arakïna, rabino. Jumax phuqhasmatï sasa sarakïn, jupax janiwa sarakïn. Kunawskamati phuqhañaxakixa ukhakama sasa. Ukat pastorax sarakïnwa. Rabino. Janiw ukax mayas uka mandamientot phuqhañ puyrksnati. Kunats uka mandamiento churistu. Kunats churistu. Uka 10 mandamiento. Janixay khitis phuqhañ puyrkiti. Kunats uk churpachistu. Jiwasaxa uñt'añasataki. Janiw jiwasaxa phuqhañ puyrksnati. Kuns lurañasaxa. Jiwasaxa Tatitun munasiñapa katuqaña. Janiw jiwasax phuqhañ puyiriksnati. Jumaxa khuyapt'ayasitay sasa. Ukatwa Tatituxa yuqapakitanïna. Jesucristo uka cruzan jupax jiwawayarakïna. Ukat qhispiyawayistu. Ukat uka rabinux, uk ist'asax janipi jupax entiendiñ puyrkänti. Kunjamra ukham uk Tatitus uk luransti sasa. Jumanakax liyipxtaxaya. Kuns churist, kuns jiwasar churist. Uka tabernáculo, uka arca, pacto de Dios. Kuns uka manqhar uchantanxa. Uka 10 mandamientoxay ukar uchantixa. Uka tapxatanwa uka propiciatoriompixaya. Ukat rabinux ist'asi. Kawkhansa ukas qillqatasi. Akas janit jumas liyiktasti. Kawkhansa uka mandamiento ukax imantatsixa. Uk jiwasar churistuwa, uk phuqhañasatak. Uka Bibliankiwa sasa. Ukat pastorax uñjatayarakïna. Kawkhankisa. Uka Éxodo 22. 22. Jumanaka Bibliam thaqtapxamcha. 25, Éxodo. 21, uk thaqtapxam. Jalja. 25, 21. Ukampis uka arca patxaruxa, jucha pampachañataki ofrenda luqtaski, uka ukhamarak kuna amtäwinakatix lurkän ukanakaxa juchata ukansti tapxatam. Kunats uk uchantasa kuns lurixa, uka mandamiento. Ukaruxa uka tapxatam sixaya, qhupxatam, uka propiciatorio ukampi. Uka 10 mandamientox manqharupi uchantarakïn. Kunats uk tapantpacha, Diosax uñjan munpachat, janich uñjan munpacha. Janiw uñjañ munkiti. Kunawsatix khist'arki ukaxa, ukax kunas mistunixa, adulterio, ukanakaxa, ukatpi uk imxatarakïn, janiw uk uñjañ munkiti Tatitux, uk uñjatayasasti. Ukat uka rabinox sarakïnwa, kunatrak akham qillqatasti sasa, janiw nax uk. Jupax, ukatan uka pastor, uksupar nayraxatanxa, janiw kamsañch puyrxan. Ukat uka misionero Israel sari, uka pastorasti. Kunjams uka jupax, uka Tatitun arup sum yati sasa. Nayat juk'amp sum yati. Ukat uka rabinox yatiñ munänwa. Ukatpi pastor uksupar. Ukat jupax Corea markar sarañ munarakïna. Ukat uka campamento mundial uka tuqiru sarañ munarakïna. Ukatpi, ukat wachtat jawsarakikïnwa uka misionero Israel. Kunawsa sarat Corea markaru. Uka pastor uksuparax naruxa, Tatitun arup qhanañchañapawa. Nax jupax uka mes, phaxsi uka marzon wachatisk'itan nax ukax pirtxay uchax. Ukat jupax sarakïnwa, narux sañamaw kunjams jupax wachatisk'itan, ukat kunjams nax jupar saxa sasa. Jupax churarakïnwa. Uka El secreto del perdón del pecado, uka hebreo qillqata, ukura churan. Ukat wachtat uka misionero jawsarakikïna. Nax uk liyt'at uka liwruxa. Uk liyt'asasti. Kunas. Uka Corea sara, uka janiw kuns parlkati sarakïna. Kunata. Jupax taqpach ari yati. Jupax jani judiokiti. Como jupa asiático markat jupax yatin. Kunjams jupax Tatitun arup sum yati. Nayat juk'ampi. Nax janiw uka Tatitun arupat kuns parlkat sasarakiw säna. Jupatix, jupax kunawsatix purinkäna Corea markaruxa. Jupa uka purinisasti wali kusisitarakina. Jupa rawinanakax janiw jupanakax participkarakiti uka evangelionakampix. Evangélicox kuns parlixa, Jesucristot parli, ukat jupanakax janipï ukarux participkiti. Jupax qalltat tukuykamara, jupax nayraqatanpï qunt'ataraki, jupax celularamp grabaskarakit, jupax sarakïnwa. Aka octubresti ukham jumanakax cantapxarakïta sas, uka Israel markana sarakïnwa. Jupax jani jupak purkarakin. Walja, jupa sapakïkänti, walja rawinanakarakiw purinin, jupanakax apanirakitayna. Mayni rawinusti. Jupa uka manq'a, jupax manq'arakwa, jupax ajllïna, akax wali sumaw, akax janiw walïkit sas. Uka Corea markan uka programa utji uka tardenxa. Uka taqpach kawkha, uka Busan uk sarapxañapunjir. Uka Busan, uka lagot markanxa challwanaka walja aljañ utjaraki. Jupanakax sarapxarakina. Aka taqpach inmundoki ukhan tantachat sasa, ukarusan uka sarakin. Ukamsis qillqataxa, uka iskamäkinik ukanak jupax nakax fotonakap supxarakina. Uka rawinux sarna, saraska saras wali kusisitarakinu. Taqpachan jupanakax jupax sarakinu. Nachax juman alumnomät sasän pastor uksuparar. Nayax, nax alumnotwa sän. Juma pastor uksupar ukana. Taqpach nayra qat uka campamento jaqinak nayraxan ukham sarakin. Jumanakax uk ist'apxtati, uñjaptati, uka transmisión campamento uk ist'apxtati, ukanpi uka rawinux parlarakïna, nax jupan alumnom payawa sasa. Uka rawinusti, uka fotonak wali simpaticoxaya, wali suma uñaqt'irinixaya. Kunas aka, uka jupa turbante uka sombreronixay jall ukham sunkhaniraki. Jupan uka manto ukas walja, wali jach'arakiwa. Ukat jupax wali k'achaki sarnaqarakïna, wali jani jupax jalnaqkaspat, sino k'achatak sari. Ukat chuymapasti ist'artatarakiwa, uk ist'añataki Tatitun arup. Ukat jupampir. Ukat uka pastor uksuparax suyt'arakiwa 30 minutos. Ukat uka rawinapanaka ist'ap. Jupax ukankxiti, ukat rawina. Jupax sararakïnwa, jupax wal ratuki aptapis wasin sararakïna. Uka misionero Israel ukax sarakïna. Jupax janiw ukham rawina jalnaqir uñjkarakïnti. Kunas chuymapankan rawina. Pastor wali jach'awa sarakin. Ukpi Tatitun arup jupax qhanañcharakïna, pastor uksuparaxa. Nayax Israel markan prepararak octubre ukaxa. Uka 1000 jaqinakarakiw sarani. Ukanpi uka pastor uksupar katuqarakini. Uka rawinux sarakiw. Nax taqpini katuqapxara. Presidente Estados Unidos taqi kun jupax wakiyarakini. Jichha mara Israel markar saraña. Tatitupi wal ukan trabajiskarakini. Amén, hermanos. Ukanpi Tatitun siervopaxa, ukan jupaxa Tatitun arup qhanañchaskarakini. Uka último khiti. El khit kawkharus último qhanañchir sañapan. Uka Israel markanxaya qhanañchasiñapaxa, uka misioneros Israel tuqinki ukas jupax walrakwa kusisina. Na jumanakar oracionampi yanaptapxaraki. Jupan, jupax Awkix chisa jupaxa janiwa suytkarakit jupaxa, saraski. Kunurtix campamento Corea markan tukuyx ukaxa, jupax wachtat sarxarakikiwa, Filipinas uka markaru. Ukatxa Etiopía uksaruraki sarani. Uka enerona, kawkharu saran, Colombiana, Argentina, Brasil uksanakar jutani. Jupan agentepa wali janiw ispas kunas utjxiti. Kunarsti jupa jakaski, jupatakixa. Jupatak Tatit taqi kun jupatak wakiyaraki. Amén, hermanos. Ukhamarakipi. Jiwasatixa. Jichhaxa. Jiwasax inas janchi tuqik jakstanxa. Jichhasti. Kuns lurañasaxa. Mä chuymaki. Tatitun chuymapampi. Tatitun siervopampisa mä yaki. Mä chuymaniki taqpachani sarañasawa. Aka Bolivia markansti Tatituwa trabajirakin. Ukhamaxaya. Tatitu ukhampi irnaqañ muni. Khitirus Tatitux irnaqañ muni. Khitirusa. Pastor Ansiruti, jumanakaraniwa. Juma ukham jakaskakim. Khitirus Tatitux irnaqañ muni. Jiwasanakaru taqpachana, uka hermana Natividad. Taqiruwa muni. Maya chuymakiña. Mä chuymaki. Mä chuymaki taqpachani. Kunjamtix qalltat parlktan uka pastor Kimsi kun jupa chuymapax yaqhachinsa, jupaxa mä chuymaki iyawsañampi, jumax taqpach carcelanak apnaqam Corea markana. Phuqasixaya, phuqasiwayiwa. Ukat kamsansa, jumax taqpach cárcel mundo. Ukaxa Pociton markanwa, jupaxa convenioniraki, jupax ukhamarakiw viajaskaraki sapa markaru. Jupax aka Bolivia markaruraki jupax puriniñ muni. Uka ceremonia de graduación, uka cárcel, uka tuqina. Jupax uka graduación tuqisti. Ukatpi misturakinixa, mas pastoranakarakiw ukat mistuni. Jupanakaxa Tatitun arup qhanañchañapataki uka cárcel manqhanakana. Ukatakiwa orañasaraki. Ukax puriniñam. Jumanakar mayipxaraksma oración. Akakamaw tukuytan, jichhax oración lurxarakiñäni. Tatitunakarumästi. Uka ñiy jiwañamp jaqisti, uka tuqirakiwa, khititix khuyapt'ayasiña, uñjasina, uka mä samaritano jikxatasin, jupaxa qullt'arakïnwa, uka aceitempi vinompi, jupaxa mä mular apxatasarakiwa uka misión ukar ucharakïna. Ukat jupax qhipürusti janir sarxasinsti juparuxa qullqrak churarakïna. Kunatix kutt'anxaxa, kuntix jumax kaskätana uk kutt'ayxarakïm sänwa. Uk janiw jiwasarux qhispiyasiñak churkstuti, uka samaritanjam. Tarjama. Taqi kunaw jupatakixa uchatäxarakïna, ukhamarakiwa jiwasatakixa. Jiwasarux janiw qhispiyasiñak churkstuti, jan ukasti, jupaxa, kuntixa, jiwasataki taqi kuna, kuntix jiwasax necesitan, ukarakiwa wakichatäxani, iyawsañ tuqi, Tatituru. Jiwasaxa saraskañasakiwa, Tatituwa yanapstani, jichhärumasti, nanakasti, nan jiwasanakax apanukusa, jiwasan janchi sarnaqasinxa, mä chuymaki, Tatitumpi, siervonakampisa, Tatituwa jiwasanakampi trabajini aka Bolivia markansa. Tatitu yuspagarapxsmawa, Tatitu Jesucristo wawamaru sutipxaru. Amén. Ukhakamawa tukuytan. Casi me atora. Yo quiero ir a Israel. bastante. Este himnario es nuevo, del mismo que tenemos. De las misiones. Aparte, fuera. Mezclado está. Bautista.